isanzwe ndumuhuzabikorwa mu ishami Greenland Alliance nishira hamwe iharanira igihugu giteye imbere mu by'ubutunzi hamwe n'ikibano gitekanye ducishije mu byo twita uburongozi busuma. Abakenyezi batandukanye gusa n'abakenyezi usanga dukorana bari mu migwi twise bihinduke mu gihe abakenyezi cyo kwiteza imbere. Abo bakenyezi barafite ikintu bahuriyeko, bari mu mpera z'igisagara niho baba, muri Buterere, Mugoboka, Kibenga na Gisha. Uno munsi kubera ko dusanga dukorana nabo wari umunsi wo gusuzuma mbega ibyo turakora, mbega ibyo turakorana nabo yifashe gute, kandi biri ku ntambwe ishimishije, naho hamwe na hamwe usanga hariho muraze mu mugwi munini hariho abatera imbere n'abantu usanga byagoye cyane cyane ko nk'aho tuvuze mu Kibenga harateye amazi aragora bamwe mu bantu basanga barimyi, no mu Buterere harateye amazi aragora bamwe mu bantu basanga barimyi, ariko muri rusange ibintu byagenze neza. Hari abo twahaye imitahe baracadandaza, abarimira abasanga bagira imirima baracarima, kandi no ku giti cy'umwe wese ubona ko ari akarusho. Mu bisanzwe twebwe dushaka ko abakenyezi biteza imbere, icyambere bo nibo biyumvira umugambi, twe dushaka kubiyumvira mu kibanza cyabo, kubera umugambi bivana aho ukorera. Ikibanza ni ikintu gikomeye cyane, uravuga uti hano hantu turashobora kurima, turashobora kudandaza, turashobora korora. Rero turaza tukabasaba bo nyene ubu mu bumenyi buke bwabo bakavuga umugambi bashaka, tukabafasha kuwutosora, kubera ko amafaranga twe tuyabaha bayahabwa na banke, turase microfinance dukorana kugira ngo zibafashe zibamenyereze ko ibanki nijyana, ibanki n'ikintu gisanga kugira bayaka amafaranga. Ntitubaha amafaranga nk'ingabire, tubigisha gukora kuma wa muntu yavuga ati umuntu ni wo muhurufi mugabo mwiza kuroba. Tubiza kuroba kandi twe duhera ku nyigisho, inyigisho zihindura mbega n'ibiki, tukabigisha cyane cyane ibintu bijanye n'amavarere, ibintu bijanye n'ubuntu, ibintu bijanye n'inyifato y'abantu, kugira ngo babanze bahinduke bashobore kuja mu bizo bikorwa bumva barahindutse. Mbere aho basanga muri bo benshi bafise ibikomere, kandi kubafasha gukira ibikomere basanga bafise. Rero umuntu afite igikomere bafise ubumenyi, umugambi ashaka kuwukora. Ikindi turabafasha kugira ngo babone neza vision, bagire vision, bagire imbona kazoza y'icyo bashaka gushika. Hariho abantu bashika 6 mu mpera z'umwaka uheze bagize icyo twita regularisation canke kwandikisha ubugeni bwabo, barakora naho muri zone ya Nyakabiga. Turabashimiye cyane, baraheze baradufasha kwandikisha mariage. Hari umunsi mukuru baranezerwa, abana babo bashaka kuronka impapuro zerekana amavuko zerekana amavuko kuko bafise abavyeyi banditswe. Rero ni ikintu cyatunejeje kandi tuzobandanya, kubera ko igihugu kirahahombera igihe gibiza abana batanditse, gibiza imiryango itanditse. Rero ni kimwe mu byo dukorera ko, kubera mu mahangiro Greenland Fis harimo gukomeza umuryango, kugira umuryango ukomeye kandi unezerewe. Ntaraja mishiramwe bihinduke, narakora itasha, nkora itasha, nkabagara umuceri, nkakora ikiyede. Mu nyuma maze kuja muri bihinduke baratugurana amahera, baratuguranya amahera hagati mu mugwi, hama mu nyuma baraduha umwe. Narashoboye kuronka iraki n'inusu, ca ndarangura ubwatsi, nza ndagisha ibirago. Narashobora kudandaza nk'ibirago 5 canke 7, ca ndagura impene 2. Maze kugura impene 2 nyene ndabona yuko ibirago birusha kugira kujisha, ca ndafata ndatanga amahera y'igifata mwiko. Amahera y'igifata mwiko ni kuvuga yuko na mahera umufundi, abafundi mwa musanzwe waruhereza kugira ngo bakwigishe kubaka inzu. Niho rero nayabaha, hama baca barampa umwiko. Bamaze kumpa umwiko ndahera nyene ku itafari ryo hasi ndubaka. Mu nyuma barampa inyundo ngo menye gutarura, ndatarura igiti, hama nkurira nkashirako imbaho, hama nkurira hejuru. Ubu rero kigero ngeze ko nyene ni ibintu binezereye rwose. Ubu nanje ndabona yuko ni parasera ntashobora kuyigurira bihinduke. Iri shirahamwe ndarishimira rwose, je kare nta shirahamwe na rimwe nari ndimo. Umbwiye n'ibyo kuja mu shirahamwe nabona yuko umengura umusazi, kubera nabifata yuko umengo nyene woshobora guherana bakaza bakakwaka n'utwo wari ufise. Sinari umuntu nyene nimvira kuja mu shirahamwe, muga nasanze nari narahomvye rwose. Nuko ishirahamwe ryaramfashije cyane, no kugira ngo mvuga ati ndazi gufata umwiko nyene, ndazi gushira itafari kwikamba, ndabikesha bihinduke. Nari naripfuje kwandikwa n'umugabo byari byarasi. Ico gihe ndibuka neza bambwira ngo genda muzane karangamuntu abantu batarandika. Naragenda mubaza ati byukuri uremera neza ko je no banditwa umugore wawe?
yarikuyeyo nyene nk'umuntu atazi ibyo niko ndamubaza arambwira ati none hari uwundi mugore je fise ko ari wewe nyene ndambwira ati rero mwajya ashira hamwe ninjiramwe mugenzi byakomeye namba unyemera nkaba ndakwemera nyemerera uburongozi buriko burava mwishira hamwe buriko tubazane abantu bataragira mu hayari batarandikwa n'abagabo babo bagende ibyo badashoboye babe bashoboje acarambaza ati ibyo birashoboka nabwiye ati ego birashoboka n'igituma binashoboka nta n'ikintu na kimwe bisabwa mw'uwo munsi mukuru acaranyemerera arambwira nti ndakwemereye cyangenda ndyohewe ndabitanga uko babidusaba ndababwira ati nukuri nanje yanyemereye ko tubana nawe tubyaranye abana 5 nukuri barabikoze cyane kandi baradukoreye mariage barahabaye abashefu baturongoye muri rino shirahamwe ryaje baratugiriye umunsi mukuru ubu jewe naranditswe nukuri ubu ndambaye impeta ndabashimiye bivuye ku mutima ibitarashika twizeye ko bigiye gushika bashishikare bungura ubwenge abari bameze nka twebwe hama hariho n'abandi bakiri hasi nkaho narindi n'ubundi ntibarahera ndashimiye rero ishyirahamwe ryacu rya Bihinduke ntararijamo jewe n'ukuri abana banje ntibiga kubera ntaronka isabune yo kumesa kandi sinaronka ukuntu ndonka ikaramu n'ukuri byari bimeze nabi naragenda guca ikiraka ngiye guca ikiraka nkari mwitasha bakampemba 2005 ibyo 2005 rero nkahiga ukuntu ndi mu bishumishe nkakubura nkahiga ukuntu nogura mu isabune nkaca sanga amahera ya ratio araheze nkaca rero jewe byo kwigisha abana camanza ndabiheba nukuri ndashimiye ishirahamwe ryacu pe murabona ko sa neza icyo gihe nasa nabi nukuri narimerewe nabi no muhira bari baranyirukanye mugabo nukuri ubu kuva aho ngiriye mu ishirahamwe ryacu jewe muhira ubu ndafise ijambo twebwe nk'ubu turadandaza amasabune kandi twebwe nyene tugaruka kuyishorera mwe wese atwaraye ashobora gukoresha rumva bimeze neza abana baje ntibarara ubusa nukuri je n'amavuta abana banje bameze neza nukuri girinde wanje bari bahumugisha sinoronka ukuntu ndabivuga cyane ntaraje muri Bihinduke nariyumvira icyo nokora nkakibura nkiyumvira kudandaza nkabura amahera ngiye nkakora itashe nkaronka 10,000 naragenda nkarangura igitoki kimwe nkadebereza imiwi ariko uwo mutahe wari muto indi sumye na rimwe ibyo 10,000 nakoresha byaba bihetse ariko aho ngiriye muri Bihinduke nukuri yaradufashe mu mugongo iraduha amahera y'ingurane yaduhaye naciye ntangura kurangura nyene ibintu bikwiye bari baduhaye umwe wese 200,000 cenangura kuza ndarangura ibisahira ndabidandaza ibisahira ndabivamo cenangura no kuza ndarangura ibitoki bijya byo kugana imitobe amanyene ndagana mu nyuma ndakuramwo amahera make ndagura impene iyo mpene ndayiguze nakaguze ari gato amagacha karavyara urumva n'ubundi mutahe nagumiza ko nkaguma nkora ndagura n'imbata 4 izo mbata 4 ndaziguze umugabo n'ubundi sinicaye umutahe kuko wagumusigara naguma nkora umuyondi ko ndunguka nguma ndandaza vuga mu nyuma niho nabonye akantu hato noshobora kugura ndavuga ati ariko jewe naho fise umutahe ndawukoze murashobora guhomba reka ngurishe bya bitungwa nagura ndagurisha ya mpene ndagurisha na zambata ndafata amahera mu make muri wa mutahe ndagura iparasera ku muzinda iparasera ndayiguze ku muzinda nagumye ndandaza ushika n'ubu ndacyakora buke ndaronka rasiyo ariko mugasi ndahubaka mugabo ndamaze kugura amabati n'umwanya nino sanda afise amabati ari mu nzu kandi byose byomoka muri rishirahamwe rya Bihinduke kuko ntaraje muri Bihinduke nta n'umunsi umuntu ari bwaronka 50,000
mugubu aho ngeze naho ngenda urashobora gusanga afise n'ibihumbi 300 by'iwanje atanu mufitiye ideni rero bico shaka gukora ndagikora nuko jewe ndabona aho ngeze ni heza kandi ndashimirira ishirahamwe kuko niryo ryankanuje niryo ryampaye amahera y'umutahe narugurutse no mu mutwe